Belai no kha khamsasani koktoma. Tipra sarongni jongjal pai te pailaliya. Bisi nuini saifano kobang jora romoi. Sak hamyaongui kelai tongmani. Jirania bekhastini koyar jon barini mongkol deporma. Hasteo sak ham naikolnai rok bai. Phunukjak phano hasteni sak ham naikolnai rok. Takhuk mongol debormano. Phatar hastego telangui bini. O sak hamyano naikolna bagui koyo. Phiaba phatar hastego telangui. Bini o sak hamyano phunuknani. Chukjaya mongol debormani nukhungni bororok. Amoni bagui sinia nugia bemar baino. Bahaike kati man. Hasteni lukurokno ni thani. Koktoma thumnai rongni bisingtui. Kaisa koimung sanjakha takhuk mongol deborma. Khursatai klaio. Chubachu eba khaba chukjayani bagui thangnai bisinini saifano kobang jora rumui takhuk mongol deborma sinia nugia bemar bai kelaijak nogo. Amoni bagui kha ganang hasteni joto lukurokno hasteni chubachuk khaina bagui kobokha mongol debormani nukhungni borokrok. Tabuk hasteni kha ganang joto tipra sarokno kubino mongol debormani o jongjalno nugui chubachuk khaina muchukhe chini skino rijak bank account number habui norokbono chubai mano. Kaka sorry hamir rogle busuk balok busuk din dongkha. Bokai to 2 arai bosor nong kha kha. Gai ko doctor ko talang kha. Doctor ko talang jranya ro ko talang kha. Jranya ro talang gai autola ro nungoi kya bije khairi ro. To nungoi iko tau khai rang pusia kerui nai malia. Nata khai ko nogono hai maton kha kai tangai bo kerui kha. Emni besero bisirong khana lumani. Mane sorry sak sorry hamyangman. Bokai to kakhana balok kha 2-3 bosorong kakha kama khai balok kha. Je nai matong to nai be khyang kai yang nogo tangnai bo kerui kha. Gang sajong tangnai bondon da sunai cara cara nai bonda hamya nai nyai kai nai mali yang to kata tau khai. Emni besar rogle koijona. Masano masapani ko taklai bondon ro lakai pakai na oi makai kha. Gai ko binu bo phani o bono kanya ni ko pung yang khai te hamya bari kata te nai mali yang kha ba. Ta khai nong no ko tului mali yang ka te bo bikhi kolso sari mali ata khai. Kate bari tong hata. Emni doktor ko taktam sabano. Doktor khai to tabo baira ro ko talang de ni no kai taw rang bo kerui talang maya. Abono lukurong no sa ko sajo da khejeng mano bono talang ga hamroi tu hemano boro kisi nai kata. Tabuk lukurong le nung tam kobong musung. Tabuk lukurong nang ko na musung bini sore hamiano hamroi ati hemano no wansui ko kisa misari jamano ne lukurong no ang ko ja. Gai bosi tangnai bosi tunyai gai bo tang malia thongrom pasai si malia angka. Bersama sa tongma bobo asuk sugya ko kisa misa bobo tanganyo soleri cuman bobo asuk malia ta tabo asuk kai bono tasya lukurong no ko bogo kisa rang sajo kisa rok manai tasya hamrei tubu jamano bobo nai wan sugu tongta. Emne nok nok khungro ko tam khaisa jalai minoro. Ko bunyi kamro agi bo kaham tongpro ka bataro kam khayo. Bataro kam khai nogro kisa misa tangkha. Tangkha jok de boy ko hamya kalai khanyo. Tabu tangai malia. Gai ko chana nangani pothin tongata. Emni kheto jumir to. Kheto bo kore mora jao kori ko nok thai jaga sing kisa sa. Han nok tang drap sini. No ration card BPL de APL. BPL. Emni bonoti sarkar ko kunsa sak. Lukurong tam kobong musung. Tam sanna musung. Lukurong kang kobong mo. Sajo sana musung pa kisa.
니들이 소리 하나 밖에 가려고 탄 거야. 하나 무슨 거, 그런 거 보면 안 거야. এমনি তাম খাইছা জামানি না আগে তিন মজুরি রক্ষা খাইছাও বাতারা고 খাইল 가본 보다가ই নকি সেমিসা কামার খা আগে 우리 감 그런 동 그런 가다가 너고 마이 그래 너고 그래 당사나 보다고 가이 왜버는 হিমে মাইয়া 힘이 뭐야 아까 너고서 통으로서 뽑고 그런 와서는 안 보고 খকসা খাওয়াই সুবাই না হামরে যেমন 콕사 콩이 또 보이더라 이렇게 해봐 이렇게 해봐 빠져니까 안 봐 그냥 걸렸어 소파 봐야지까지 생겼어 এমনি ও পারান মুখ তাম 너 김구야산 দক্ষিণ কুয়াশান পঞ্চায়েত কে 너 김구야산 দক্ষিণ কুয়াশান এমনি পিএস কে জেরানিয়া 응 ব্লক কে জেরানিয়া 응 ওকে